sè cermet sèttong nè. Ketika foto kaulâ sè akabin bân binè kaulâ èsabâ' ka YouTube. Sèra sè nyabâ'? Kaulâ ghighir, ghighir ka sèra? YouTube bânnè rèng Plakpak. Ta' onèng sala apa ora? Dhâddhi mon karna anu, ongghâ, edit kaadâ'na mon kèra ta' bhâghus, ampon jhâ' sabâ'. Para rabu, para hadirin, hijrah. Hijrah ka'dinto bânnya' sè sala kaprah, sala paham. Tapè ta' napa sala paham, ètèmbhâng paham sala. Bânnya' bâgiyân kita ka'dinto, bâgiyân orèng-orèng pondhuk nèka, sè pondhuk ongghuwân ghi, sè polana bânnya' pondhuk cem-macem mangkèn. Bâdâ santrè sè asli, bâdâ santrè sè ta' onèng sè matora. Santrè sè asli ghi kaulâ bân sampèyan nèka, rastana ngara sè bâk ta' patè asli, ya, film The Santri ka'issa, Pak. Santrè lakè' binè' apolong maso' gereja, rastana bânnè ka'issa. Ampon la tosan èghu ghânèka. La, kita ka'dinto bânnya' sala paham. Dhâddhi seakan-akan nèka bulân Muharram ka'dinto taon baru Islam. Tangghâl Januari tong ka'issa, taon baru orèng ka'issa. Sebenarnya ghânèka bhender, kèng ta' cè' bhender. Bagi dhân kaulâ, Muharram ka'dinto dhing kita. Januari ka'issa, aslina dhing kita, aslina dhing kita. Apa napa? Karena penangghâlân ka'dinto bâdâ duwâ'. Bâdâ penangghâlân nyamana Qamariyah, nèka sè èkoca' lunar, lunar nèka bulân. Bâdâ penangghâlân nyamana Syamsiyah, nèka sè èkoca' solar. Solar, lunar. Bânnè solar mosona bensin ka'issa, Pak. Solar nèka bhâsa Inggris ghi matahari. Dhâddhi penangghâlân nèka du macem, bâdâ sè èokor jhâlânna bulân, bâdâ sè èokor jhâlânna arè. Sè kita, sè Muharram nèka ngala' jhâlânna bulân. Dhâddhi, pas mon kaulâ bân sampèyan ngoca' sè bulân dhing Islam, sedangkan sè ka'issa bânnè dhing Islam, kalèro. Karena ka'issa kaghunaan Allah kabbhi, Pak. Èngghi, "Wasy-syamsu wal qamar" nèka yasjudan, asojud ka Allah kabbhi. Torè, pasa'an saos. Pasa'an nèka empèyan mon terro apasa'a adhântos bulân, betul? Tapè mon abhuka'a, asaora, adhântos arè, Pak. Dhâddhi mon arè ghi' ta' nyonglep ka'issa, ka'issa ta' ollè abhuka. Mon fajr sodik ka'issa ghi' ta' kalowar, ghi' ollè ngakan. Dhâddhi, bân arèna ka'issa ngangghuy arè, tapè dhing la panentowan tellasan bân nganthengnga pasa'an ngangghuy bulân. Dhâddhi, dhing kita kabbhi ka'issa, Pak. Kèng ghun lakar kita menghindari penggunaan nèka karena sè aberri' nyama sèra. Januari, Februari, Agustus nèka dhâri August. Sejarahna ka'issa, aslina dhing kita ka'issa, Pak. Kèng sayang kita pas ta' bisa aberri' nyama kalabân bulânna ka'issa. Seandainya bisa aberri' nyama kan lebur. Coba obâna Januari obâ Takepe', Februari obâ Rasol. Empèyan sè pas èobâ justru Muharram. Sè Hijriyah sè èobâ. Bulân pa'-teppa' Dzulqa'dah, ma'nana bhâghus nèka. Dzulqa'dah nèka sè andi' toju'. Artèna neng ghânèka biyasana ta' patè man-ka'amman, toju' tho. Pas èca'na rèng Madhurâ, bulân Takepe'. Anapa? Karena kan Takepe' ongghu, Takepe' tellas duwâ'. Bân kebetulan lakar Takepe' ongghu pèssèna biyasana. Dhâddhi bâgiyân kèyaè-kèyaè sè kadhâ' Kè Malik, kadhâ' kèyaè laèn ghi' kaulâ polè. Dhing la bulân Sabân nèka bânnya' onjhângan, tèghâ' wet-wet. Dhing la teppa' Takepe' empèyan entara pangajiân, talkèn ta' nemmo. Pas ta' patè bâdâ, jujur, Nat. Orèng matè nèka ta' patè bâdâ Takepe', kasambu' kaulâ. Tanya ka Plakpak, nah. Entar mantan, Pak. Èson nèka penyewaan terop nèka mon Takepe', ghir Takepe' kèya, Pak. Rèng Madhurâ pènter mon ngobâ bulân Hijriyah, mesthèna sè èobâ ka'issa bulân Masehi ka'issa, Pak. Nèka aslina. Dhâddhi Hijriyah nèka tahun baru kita, ka'issa juga sama dhing kita kabbhi aslina. Kèng ghun kala nyama, kala klaim. Ah, tapè nèka bâdâ asbabun nuzul jhughân. Èkoca' sèttong Muharram, apa èkoca' Hijriyah nèka karena ènga' Sayyidina Umar sè aghâbây nèka èkala'aghi dhâri taon Rasulullah hijrah. Taon bitongan pertamana, kan Nabi bâdâ bitongan pertamana. Dhâddhi hijrah. Cuman kaulâ ta' ngajhâk ka ghânèka, kaulâ ta' abhânta ka ghânèka, ghânèka terlalu kènè' untuk èkabhânta neng forum kana nèka. Kaulâ ngajhâk napa sè èkoca' hijrah nèka. Karna hijriyah nèka, taon baru nèka èkala' dâri kata-kata hijrah, ngèrèng dhâbu. Napa hijrah nèka? Hijrah ka'dinto pindhâna Rasulullah dâri Mekkah ka Madinah. Aslina bânnè coma ka Madinah, segghut bâdâ hijrah ka Habsyi. Habsiyah, Habsah, Habsah. Napa nyamana kassa? Mangkèn Ethiopia. Bâdâ hijrah ka Thaif, èsampat Rasulullah nèka, Pak, sampè' kalowar dârâ, ghâghâr ka sandal kassa ka tètè'na. Cuman nèka kan jhughân pan la onèng. Sè ta' onèng nèka napa? Napa hijrah sè teppa' saongghuna? Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto sè pas sukses hijrah dhimèn. Bisa Allah masukses è Mekkah, kèng bhunten bi' Allah èpaka Madinah. Lha nèka kaulâ gemmes banget. Orè. Ollè kaulâ carèta sakonè' ghi. Rasulullah ka'dinto ketika asholat, sampèyan bân kaulâ onèng bahwa èsampat bân orèng-orèng kafir kassa. Èkaniaja Rasulullah. Sampè' ketika teppa'an asojud napa aruku', è attas satengnga nèka èberri' bhârâng cè' ta' saèna. Sampè' rabu Siti Fatimah sè nolong. Èpasara Rasulullah ka'dinto è Mekkah. Ta' èpolè alabân. Sayyidina Umar maso' Islam, kowat Umar nèka angko, ta' bângal rèng kafir. Mator ka Rasulullah, "Ponapa ma' ko' tako'a? Jhâ' ghi' ta' bhendher." Ta' èparèngaghi pagghun, ella la sabbhâr. "Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida." Pas ketika hijrah ka Madinah, ollè aperrang? Ta' ollè aperrang, dântos ghâllu. Dhing la molaè bânnya' orèng Islam èangghep cokop can akal manossa, 313 amoso bân 1000, ada kemungkinan mennang, ollè aperrang. Dhing dâpa' perrang nèka napa yang terjadi? Ketika Perang Badar Kubra, perang sè menentukan nèka, monumental nèka, perang titik balik orèng Islam moso orèng kafir. Nèka orèng Islam nèka sahabat bânnya' saksè. Engko' ketika matè'ana orèng kafir, ghi' ta' èpatè'è. Ketthok kadâ' lèra. Ketika engko' teppa'an kala, èpatata' bân orèng kafir, tiba-tiba matè orèng kafir. Ternyata, Pak, insya Allah sè bânnya'an matè'è nèka bânnè sahabat, malaèkat. Can kaulâ la matè gemmes nèka kaulâ. Mon lakar jhât malaèkat sè bi' Allah ètolongaghi dâ' ka Nabi Muhammad, arapa ta' dhi awwal bhâi? Anapa Rasulullah nèka ketika neng Mekkah, teppa'na abâ' ngèkènyè bân neng Quraisy, ta' la malaèkat toron pas patè kabbhi nèka. Malaèkat nèka hebat, Pak. Sè koca' Thor, Spider-Man, Superman, dâ' napana. Rasulullah ngatela' wujud asli Malaèkat Jibril, kalènger. Malaèkat Jibril manabi tafsir nèka, lembângnga saos, dâri bun bârâ' sampè' bun tèmor, lembâng ètto' nèka. Mon pas kèra nèka coma rèng Mekkah, pas nèka ètto' lobâr ka soro. Enten nèka. Bân Allah nèka èpakon hijrah kadâ', èpacokop kadâ' jumlana bhuru aperrang, ètolongè nèka. Berarti napa? Èpakon ajhâr kaulâ bân sampèyan bahwa fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Hijrah nèka, Pak. Sudahkah sampèyan hijrah? Dâri bhârâng nyaman ka ta' nyaman? Kaulâ mator, dhâbuna Imam Syafi'i, kaju gaharu rèya mon ta' èpakalowar dhi alas, sapa sè ngala'a? Aèng nèka, Pak, mon ta' ajhâlân, biru. Ijo-ijo. Ghi' pas koca' bârna biru, mbiyan. Panjhennengngan onèng Mahfud MD, mon ta' ka Jakarta, dhâddhi rèng plak-plak, Pak, nanti beko. Kita mon ta' hijrah dâ' remma, kaulâ mondhuk, Pak. Kaulâ andi' pondhuk padahal, èpamondhuk bi' eppa', ma' bisa èpahijrah. Apa yang mau diharapkan dari pesantren yang kiainya tidak pernah mondok? Wah, sulit sekali. Mon èlmo mungkin ollè è romana, kèng mental ta' ollè. Jhâ' ngoca' makè Ra Tohir è mangkèn molja è Tebâtâ lambâ' è pondhuk sara kaulâ, Pak. Kaulâ mon nyassa nèka satengnga bulân sakalèyan. Saking sessa'an sangal 20. Nèka jhâ' la'-ghellâ' kaulâ, sè mokka' todus nyata nonggu nèka aib nèka. Kaulâ ta' onèng nyessa sampè' samangkèn. Pas kadhibi' è pondhuk, è langngèdhân dhimèn. Dâ' remma cara nyessa, ngala' ebbak, 20, pas èberri' aèng, berri' sabun, rinso, pas tèdhâ' bi' kaulâ. Jhâ' ta' onèng sè ngoca' ka ghulâ, Pa'. Iyâ, è roma ghulâ bân abâ bi' ummi ta' ollè sakalè negghu' kalambhi. Pas èpanyessa. Iyâ, tapè tao kèya akhèrra, walaupun ta' onèng nampè. Waktu itu la kerrèng kan, sè sabâ' lomari, cètto'aghi bi' ghulâ. Dina kalowar kan, kalambhi, pas ateleppa' kabbhi. Ta' onèng nampè, pè' mangkèn ghulâ. Sampè' samangkèn ta' onèng nampè. Èco-koco ghulâ bân almarhum Ka' Hasan nèka. Empèyan nèka nampè ta' onèng, mècè' mobil ta' onèng. Dâ' remma empèyan nèka, ghu tao nyetir tok. Ajâwâb ghulâ, jhâ' ghulâ todus. Ta' napa sè ra onèng ghulâ bi' Allah la karè pastè dhâddhi bos. Andi' Alphard, nyaman. Iyâ, mon engko' rèng ta' bisa, Allah kan nèser ka ghulâ. Dhâddhi èparèngè sopir. Nèka lho, Pak. Patèyaghi saos nèka. Bisa. Aganggu dâ' mik. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada ojhân gitu. Ada mesti nginum mana ya? Mulai ghellâ' ada tos aèng ta' lem keluar. Ta' napa nèmor-nèmor kan. Wajar. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin, terrossaghi lagi. Torè kor jhâ' bit-abit. Sampè' ghulâ tobuk pidato Plakpak. Para rabu, berarti sudahkah kita hijrah dari kenyamanan menuju ketaknyamanan? Dâri bhârâng sè la ghâmpang ka sè ta' ghâmpang, mosona manossa mangkèn nèka zona nyaman. Rasulullah nèka manabi endâ' nyaman, ta' osa hijrah. Ala spesial aja, Bri. Nèka sè koca' inem pelayan seksi. Seksi keamanan. Para rabu, para hadirin, ketika ka'dinto Rasulullah bâkto adakwah è Mekkah, sakèng bingungnga orèng Quraisy, nèka tèghâ entar ka Abi Thalib. Abi Thalib, "Bâgina Muhammad, jiyâ ponakanna bâ'na sè sayang bâ'na, ya èghântè'ana bi' engko' sè ghântheng, sè soghi, sè pènter, kala' bâ'na." Ta' endâ' Abi Thalib. Ta' mandhi tora ka Rasulullah, "Ayo Muhammad, poropan aghâma. Aghâmana Islam jiyâ bâgi engko', bâ'na ngala' tang aghâma." Toron la ayat kassa, "Lakum dinukum waliyadin." Lah, kaulâ pas ta' paham mangkèn nèka anapa ternyata kita pas toleransi nèka ma'nana bânnè. Bâdâ mangkèn foto sè anyar kassa, Pak. Bâdâ sè viral mangkèn nèka. Bâdâ orèng Indonesia ghilâ jajaran ketua ormas Islam nèka, Pak. Nyabis ka sèra? Paus Benediktus ka Vatikan. Entar kassa, cè' sambhâmana, bâdâ sè nyèyom tanang sèttong rombongan nèka. Kaulâ onèng fotona. Mèkkèr atè kaulâ, apakah toleransi itu harus menghormati musuh kita, mencintai musuh, ya, orèng kafir? Bukan musuh, nah, orèng kafir, nah, karena musuh tanda kutip, nih. Dan membenci saudara sendiri. Apa nèka toleransi? Can kaulâ ghi, orèng Mekkasân nèka sudah cukup toleransi. Aturan main nèka bârâmpa persen sih orèng Kristen è Mekkasân? Tapè gereja Mekkasân cè' rajâna, aman sampè' mangkèn, sentosa. Pernah tidak ketika kita kiyaè, ustad, santrè, sing la teppa' tellasan, pas entar ka bâgiyân rèng Kristen Mekkasân, pas ngoca', "Pak, pakai sarung, Pak." Ta' pernah. Tapè mon orèng kita alako dâ' Sorbhâjâ, alako dâ' Jakarta, neng mall-mall, sing la Natal, bânnya' ngangghuy kalambhi Natal. Èsoro bi' bos. Kita bhunten. Pernah tidak kita la nyala mereka? Tidak. Can kaulâ nèka lebih dari cukup, pon. Tapè napa nambu kita pas entar gereja, pas aberri' tumpeng begitu? Pas kita pas nolongi mereka, anu, mon kaulâ saporana, kaulâ ta' bisa. Toleransi itu ada batasnya. Lakum dinukum waliyadin. Bâ'ân kala' aghâmana bâ'ân, engko' ta' aghâma. Pon. Jhâ' ajhâri kaulâ akanca bân orèng laèn Islam, kanca kosan kaulâ orèng Kristen. Ketika marè Natal, kaulâ ngoca', "Sudah Natalan, Mas?" "Sudah." "Oh, iyâ, udah." Kaulâ ta' pernah ngoca' selamat Natal. Anapa? Ta' ollè ca'na kètab kaulâ. Kabbhi nèka bâdâ bâtessa. Nèka pas èkoca' radikal, nèka amma sè radikal, Pak. Mangkèn nèka rèpot, abhânta sakonè' radikal, abhânta sakonè' ISIS. Pokokna HTI, kaulâ bânnè HTI, napa polè ISIS saporana. Kaulâ nèka orèng Pana'an biyasa sè kala kalèbunan. Empèyan rèng Palakpak sè mennang kalèbunan, nèka ampon manat. Dâ' napa nèka biyasa, Pak? Kèng la, nèka mangkèn nèka, kaulâ sè katako' mangkèn, kita nèka èyaddu padâ Islamma. Mangkèn nèka cora' lebbi fanatik ka golonganna, bânnè ka kabhendherrân. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para hadirin rahimakumullah, ka'dinto. Dhâddhi, è jhâmanna sè la akhir zaman la sanèka, Pak, bhâkal bânnya', nèka dâ' budi bhâkal bânnya' polè sè rowet, sè rowet, sè rowet nèka. Pas dâ' remma ra, kaulâ matoran nèka, tako' empèyan bingung. Dhâbuna Kè Hasani Abdul Wafi, Paiton, kan. Beliau adhâbu, "Mon bâ'na bingung, bânnya' ghâllu sè laèn, bâdâ paham rèya, paham rèya, ka'emma sè bhendher, abâli wa ka Sulam Safinah Bidayah, jhu sè bhendher." Sederhana. Ka Asmari kèya, bhâkku. Allah kabbhi makè. Ghâghâ Asmari mungkin. Lah, hijrah ka'dinto dâri nyaman ka ta' nyaman. Ta' kasokan Rasulullah. Èparèngè obâng ta' kasokan. Anapa? Hijrah, ya. Mangkèn hijrah nèka pas aobâ kadhâng. Kaulâ ta' ngartè kèya sè koca' hijrah nèka, can. Mangkèn pas kènè' binè' kalambhi syar'i. Betul. Wah, kè'-lakè' pas celana ta' anu. Pokokna bukan itu kassa amatiran, kan. Artinya, mon hijrah nèka amatiran. Maca Hikam, kan. Hijrah nèka fil qalbi. Dâlem atèna sampèyan. Dhâbuna Gus Dur, kan, kalau masih ada hamba, kaulâ bân sampèyan nèka, yang masih terpengaruh oleh pujian manusia dan masih sakit hati oleh caci maki manusia, ah, dia hamba amatiran. Kaulâ bân sampèyan nèka kan entar kanto mangkèn kalambhi bhâghus, songko', sarong, kalambhi. Nèka lillahi ta'ala napa kèng todus? Itu bhunten nèka, keamanan-keamanan, ustad, bagus. Kamma bâri' nyatana, Pak, ustad bâ' ta' pacaran? Jarang, mungkin bâdâ oknum. Malah Tad Idris sampè' mangkèn entara pacaran, bhâkal ta' andi'. Bânnya' nèka ustad bâdâ seppo-seppo ghi' ta' andi' binè napa. Pertanyaanna mangkèn sèttong, apakah mereka ta' pacaran nèka lillahi ta'ala napa kèng ta' paju? Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn asarongan nèka napa kèng polana lekar-lekar lebur ka tradisi kita, pesantren, napa kèng polana sampèyan tako' rasanan orèng? Ah, mon kaulâ jhâ' tanya'aghi, Pak. Kaulâ nèka ka luar negeri, nompa' pesawat bisnis, sarongan. Ka Jakarta, ka mall, asarongan. Anapa? Celana ta' buwâ'. Ah, enten abâdâ ka kèng sengka kaulâ, pon. Todus, tobuk, pon. Kaulâ mangkèn termasuk, alhamdulillah, generasi sè lebih penting dâ' ka essèna, bânnè sarong. Loh, maksud, ya Allah, Rabbi, salah paham. Kaulâ bangga dengan sarong nèka. Nèka identitas. Sè asarongan nèka, tinggal bân-tabân rè Inggris bisa. Nèka sè kaulâ lebur. Asarongan, ya. Kata ketua BEM UGM, kassa' tahfidz. Atiatul sèra nyaman, tahfidz, pondhuk pesantren lulusan, kassa'. Bângal orèng. Kaulâ dhibi' kala bângal. Kaulâ ta' bân, ta' bângal demo, Pak. Kassa' demo. Nèka luar biasa. Dhâddhi hijrah ka'dinto sekali lagi, mon lakar sampèyan memperingati Muharram, hijrahlah. Napa? Minadz dzulumat ilan nur. Nèka tok. Atèna sampèyan, dzulumat nèka bânnya' lho, Pak. Bâdâ teori nèka, mon jamak muannas salim bâdâ Allah, nèka jamak kasroh. Adz-dzulumat bâdâ Allah, kasroh nèka dâri 11 sampè' ta' terhingga. Sedangkan kabhâghusân sèttong napa? An-Nur. Sèra? Allah. Kaulâ bisa dengan gampang ngabâlâ ka sampèyan, coba nèka, torè. Coba, napa'an mangkèn? Possa', liberalisme. Coba. Sekularisme, coba. Maksiatisme, coba. Buksiatisme, coba. Lengkap, plek. Bânnya' macem nèka. Torè. TV mangkèn nèka, kabâlâ ka kaulâ, kamma bâri' tayangan berkualitas. Kaulâ abit ta' nèngghu TV, Pak. È roma TV nè nganggur, ghâbây nèngghu film tok palèng. Sengka. Nèngghu Indosiar, Vildan wa alihi wa sahbihi. La nèka tok. Nyaman sowarana, kèng ta' onèng. Anyanyi 10 mennit, sè komentar satengnga jhâm. Entar ka SCTI, bâdâ sinetron apa, kaulâ ta' onèng, la kassa' tok, SCTV ghi' ganteng-ganteng, napa kassa'? Serigala bân sapadâna. Kamma unsur pendidikanna. Palèng kaulâ mon nèngghu TV, mon nèngghu nèka, palèng nèka sepak bola. Tentu saja kaulâ ghi' istighfar, Pak, jhâ' mokka' aurat, kassa'. Ghi' toro' istighfar. Gol, astagfirullahaladzim. Kan mangkèn jarang karena MU segghut kalah. Kaulâ ta' bisa ngallè ka laèn atè, pagghun MU bâdâ remma polè. Kaulâ tèmbhâng nèngghu kalana, angon ta' nèngghu. Kaulâ ta' nèngghu bhâi. Sè nèngghu berita la ngètèk kala, adhu, la lobâr nèka. Dhâddhi, minadz dzulumat ilan nur. Dhâri petteng ka tèra'. Dhâri sètan ka Allah. Termasuk dzulumat ilan nur nèka, Pak, masalah ekonomi. Plak-plak nèka mon kaagama'an pola saè, Pak. Kaulâ sanapa kalè kanca tabâta sè abhâkalan dâ' plak-plak, akabin dâ' plak-plak, saè. Tinggal mèntèk aja. Ampon, Tad, jhâ' kennalan. Mon la cocok mèntorè. Dhâddhi ongghu resmi saè. Napa sè kètab praktèkaghi. È kanto nuansa ghi' Islami. Mon pas è kanto bâdâ na'-kana' ngodâ antèngan, èntarè dâri Ji Anwar. Èberri' kodhung. Iyâ, mon kè lakè' antèngan. Plak-plak nèka saè, Pak. Ghun ekonomi korang. Betul? Carana dâ' remma, hijrah lah, Pak. Mindset obâ, hijrah nèka. Mangkèn nèka, masya Allah, kita nèka kurang kreatif, can kaulâ. Mon bâdâ sèttong bisnis sukses, nèka pas nèndhâ kabbhi. Bego. Taon 2010 kaulâ ngoca' dâ' ka kaulâ, Kasan, almarhum nè. Aobâ bisnissa pola, jhâ' bego malolo. Anapa, Lè'? Bego nèka bânnya' sè andi' dâ' budi, bhâkal soghi kabbhi orèng dâ' lowar bânnya'. Ah, ta' kèra, jhâ' modâ kanto. Wah, mangkèn rèng bujur andi' bego pessa'. Plak-plak arapa dâ' sè andi' bego? Dump truck. Lambâ' dump truck nèka nyaman, Pak. Mangkèn dump truck nèka sè Mekkasân kurang lebbi sekitar 400 lebbi, 400 lebbi. Bâdâ è Ketapang nèka andi' sèttong dump truck, sopir empa'. 24 jam ta' ambu sakalè. Empa' sopir, torèna. Ta' kreatif. Sakèng ta' kreatif mangkèn, sampè' ju'-bhuju' padâ ngètèk nèka, Pak. Ju'-bhuju' Madhurâ nèka sè lebbi senneng ghunong, nèng ngètèk kabbhi napa? Bi' na' potona èkala' pakè bego ghânèka sakonè'. Tako' ègusur asa. Dhukon. Bâdâ rèng nambhâi sukses, nambhâi kèya. Lha padâ, bèbè'. Sinjai sukses, bèbè' kabbhi. Molaè dâri bèbè' sè èghuring, bèbè' sè, napa nyamana bèbè' sè marè ngajhi ta'lim kassa? Bèbè' songkem. Kan songkem, marè ta'lim. Kabbhi sanèka, jhâ' kreatif bhâi. Kita bisa kok. Nè, kadhâ' ghi' ghulâ ngalem masalah ghi, kadhâ' ma' tapaè kassa. Kassa kreatif kok. Dhâng-kadhâng ghulâ nèko, lebur ka Songottek kassa. Sèra Madali napa nyamana? Madali ghi. Rèng kamma kassa ghulâ ma' pernah plak-plak ongghu. Ghulâ penasaran plak-plak. Bhender plak-plak. Mon ponakan bânnè Madali, Mat Oghin. Atau Mat Zali. Kreativitas ka'ènto obâ nèka, bhâko ka'ènto, Pak. Masya Allah, tabarakallah, sampèyan bhâko toghi terros. Seandainya tanaman laèn nèka bâdâ, ghulâ ngallè saos. Dhâggi' ghulâ ngoca' nèka sala'aghi, bi' rato ghi' soro jhâ' nem bhâko, bhunten, Pak. Kèng ghun nèser ghulâ mon sanèka terros, karna bhâko nèka unik, kassa. Mon tanaman laèn kassa, Pak, padi ompamana. Nèka kita andi' daya tawar. Pas ngoca' orèng sè mellè padi kassa, "Mon ta' sèrèko ta' mellèya, jhâ' bellè, kakana dhibi'." Mon bhâko, "Mon ta' sèrèko ta' mellèya, jhâ' bellè, karoko'a dhibi'," bisa. Pèttong toron sampèyan. Ta' tadâ' bhâkona. Lè' ma' bâdâ orèng ajhuwâl bhârâng sè nantowaghi sè mellèya. Nèka bhâghus, sampè' kiamat la ta' kèra soghi ajhuwâl nèka, Pa'. 5 taon palèng sè ontong 2 taon. Mon ontong nèka. Ghi biyasa sè la para' pèlèyan bupati, biyasana kabbhi ajhânjhi, "Mon kaulâ dhâddhi, bhâko larang." Sè dhâddhi, bhâko larang. Iyâ, wallahu a'lam. Ten kaulâ ta' nyinggung sèra, Pa'. Kèng biyasana la karsa nèka. Kaulâ kan nèser, dhâddhi mindset kita nambâ obâ. Napa carana? Dâ' remma sè kreatif. Rèng Madhurâ ka'ènto, masya Allah, tabarakallah, mon kalowar sukses. Torè, ngèrèng ka Malaysia. È kamma bâdâ bangunan è Malaysia, èbângon, mesthè bâdâ kongsi. Rèng Madhurâ kabbhi ghini. Malaysia boleh bangga andi' kantor terpusat, nyamana Putrajaya. Putrajaya nèka konseppa Indonesia sebenarnya. Pak Harto lambâ' aghâbây konsep, aghâbây kantor terpadu. Sèttong daerah kantor kabbhi menteri ka'issa. Ta' tekka hajhât, Malaysia andi' Malaysia. È Malaysia nèka kantor presiden bâdâ ka'issa. Menteri kabbhi bâdâ ka'issa. Putrajaya. Sè aghâbây sèra? Rèng Tamberru. Wonten arsitek rèng lowar, èngghi arsitek, tokang ngècor sèra. Ta' rèng Plakpak kèya. Stadion Bukit Jalil, kebanggaan Malaysia, sè aghâbây rèng kamma? Plakpak. Apa polè Menara Kembar Petronas, sempat tertinggi sedunia, mangkèn nomer 5 pon palèng tèngghi. Rèng kamma? Plakpak. Plakpak bâdâ enten bangunan lantai empa'? Tadâ'. Mon lantai duwâ' ka bâbâ, bâdâ, ghâggâr. Nèka masalah. Hadhihi muskilah. Rèng Madhurâ mon kalowar pènter, Pa'. Dâpa' ka roma dhibi' ta' kecca', Pa'. Padâteng pon rèng soghi, rèng Madhurâ sè bâdâ neng Saudi, patoron ka Plakpak. Tadâ' sè kalakowan. Mahfud MD, profesor doktor, pamolè ka Plakpak neng kanto, pamolè neng kanto, insyaallah tanè bhâko kèya, Pa'. Kita ta' kecca' mon roma dhibi' nèka. Nèka sè korang. Hijrahlah. Bân nèka bhuto napa? Bhuto mental sè saè, pamèkkèran sè saè, bân pamèkkèran mental saè kènto bhuto pendidikan sè saè. Lha nèka tugassâ Bustanul Ulum. Dhâddhi jhâ' ghun aghâbây pangajiân. Dâ' remma carana na'-kana' nèka sè andi' mental kala nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka saporana, nèka terakhir dâri ghulâ. Lebbi sè mondhuk Tabata. Coba renungaghi nèka. Kabâlâ ka ghulâ, santrè Tabata sè soghi. Bâdâ Ji Jauhari Mekkah, bâdâ Ji Herman Madinah, bâdâ Ji Kadir Jakarta, bâdâ Ji Fudoli nèka Blumbungan Jakarta, bâdâ Ji Nikah Jakarta, Nikah Ji Jakarta, Nikah sè Malaysia. Nyarè ka Tabata sè ghi-soghi, èsarè kabbhi bi' ghulâ. Napa? Tadâ' sèttong pon sè bekkas ustad. Sè alèm, sè woro', sè molo' è Tabata. Sobbhu. Bâdâ Tad Rahim bhuru, orèng molo' sapanèka. Ta' andi' mobil kana. Bâdâ Tad Asis Sumenep, alèm orèngnga, iyâ, andi' mobil sekelas Panther tok. Bâdâ Ki Holil Wakib sekelas Kijang. Bâdâ Ki Ustad Saidi Sufyan nèka, mobil ta' andi'. Saporana. Sè lem-alem nèka tadâ' sè soghi, yâ, Pa'. Sè soghi kassa', sè kabbhi kassa'. Kassa' orèng sè biyasa, Pa'. Meller sabâgiyân è pondhuk. Bânnè ustad ta' molo' bhunten. Meller sabâgiyân mala soghi. Dhâddhi, sampèyan sè ler-meller nèka sokkorè, èkasoghi. Lah nèka faktana, lah, èto bhunten nèka sè ghi-soghi nèka orèng kènè nèka sè ter-pènter bhunten. Kasambu' ghulâ. Wah, kateppa'an, kateppa'an napa? Cè' bânnya'an. Akateliti bi' ghulâ, ternyata apa? Sè ter-pènter ka'dinto ternyata ta' onèng carana soghi. Pènter ka soghi èlmo èngghi, tapè ta' onèng carana. Kabbhi bâdâ formulana, Pa'. Mangkana nèka al-ilmu nèka bâdâ Allah, cem-macem la kan. Ternyata sè bâgiyân sè dhu-budhu essa, bângal, mental bhâghus, berani berjuang, bângal atokar, soghi. Dhâddhi mon mondhuk empèyan pameller ma'lè soghi. Sè katako' nèka sè la meller pas ta' soghi. Bânnya' nèka, bânnya'an polè. Dhâddhi, Pa', kabbhi nèka dhâbuna Kè Majid bhender kenneng-kenneng, lakon-lakon. Kaulâ nèka neng kèyaè, Pak, ta' mungkin dikalèbun. Bâdâ alumni para' nangès ngoca' kaulâ, "Ra, ajunan jhâ' dhâddhi bupati èngghi, kaulâ aghellâ' ngelkel." "Pak, entar bupati, kaulâ èpatabâri presiden ta' kèra endâ'." Sèra sè matabâr polè, jâ. Iyâ, kèng mon kaulâ calon bupati, insyaallah mennang, Pak. Masa' sampèyan ta' dukung kaulâ? Torèna. Kèng mon kaulâ dhâddhi bupati, ancor alam. Bânnè kennengnganna, kaulâ ta' paham, jujur ta' paham. Ta' pandai awak. Ta' osa ghânèka, ghi. "Idza wusidal amru li ghairi ahli fantadhirus sa'ah." Mon pas rato ghâri patane bhâko. Mon ta' bâdâ grusu' kabbhi. Kaulâ ta' ngartè sama sakalè. Nanem jhâghung kaulâ ta' onèng. Kèng mon tanya nahwu, tanya konsep pekan ngaji, tanya konsep nèka pendidikan, torè makè samalem ya la ajâna. Sapanèka jhughân, mon pas pakalèbun sastra, soro ngajhâr tafsir. Bânnè ma-koma, Pak. Èngghi jhâ' sala'aghi mon ta' bisa, la bânnè kennengnganna. Dhâddhi, empon la kennengnga PDB bâng soghi la bâdâ kennengnganna, ngajhâr la bâdâ kennengnganna. Kaulâ pas teppa' ka bâgiyân sè ngajhâr, wallah, alhamdulillah. Sokkor kaulâ. Dhâbuna emba kaulâ Kè Mahfud, "Orèng rè mon la èbâghi'âna ma-koma ngajhâr, makè pahala aku ta' kèra soghi, jâ', jâ'. Pagghun ngajhâr jâ' la kan ma-koma, jâ'." Makom soghi, makom soghi. Politik, ghi politik, la bâdâ kennengnganna PDB bâng. Mangkana dhâbâtèna ca-pèca bi' kaulâ. Sakejjhâ' aghi' nèka, alhamdulillah, Bu, Pak, bâdâ tangghâl 5 nèka bâdâ lèma' santrè dhâbâta lulus akuliah dâ' Turki. Turki, Al Khairat, tah, ta' maèn. Turki nèka. Sè bhâsana cocok-cocok aja. Allahu Akbar. Nè Mekka la, mèla jim, kabbhi kap aja jim. Pas ennem ka Cèna. Sayang-sayangan nèka, duwâ' ta' mangkat. Karna rèng towana ta' bâghi. Embuh, can. Oh, kaulâ cè' cermet, maghi' pas embuh, maghi' daftar sakalè, lulus pas embuh, can. Dâ' remma ghi, ya torè embuh, Pak, tapè sè mola kar matè ana'na sampèyan, maka pagghun matè, Pak. Makè ta' mangkat kalowar, matè pagghun matè. Pas okep ana' ghânèka è kamar, malah dâpa' malaèkat maot, ghi la matè, Pak. Tanggi. Mon ta' mangkat ka Cèna, ghi la ta' napa, kèng ghun karo ghânèka pon. La ghun pagghun ghânèka bhâi. Ya, jhâ' belum tentu soghi, belum tentu sukses, ra, bâh. Sukses soghi nèka Allah kabbhi. Kewajiban kita nèka usaha, nèka boleh. Pala usaha marè empon. Can sampèyan na'-kana' mondhuk, na'-kana' asakola, bâs olom nèka wajib alim napa? Sobung. Dhâddhi mon sampèyan andi' ana' marè mondhuk bhâjheng pas ta' alim, empon rangkol pas sèyom, ella na' lella iyâ la kan, sè penteng la marè wajib bâ'na. Sè wajib nyarèna, alim ta' wajib. Adhâghâng nèka wajib hokom, Pak. Nyarè usaha wajib. Hasèl ta' wajib. Ah, karna nyèso adâk asa. Kolaghân 3.000, èjhuwâl 2.000. Ta' lem soghi. Sè tanya'aghi, "Mon ta' sanè, ma' sanè ka sampèyan, Allah, jhâ' sè wajib rèya lè' lakona, bânnè hasèlla." Tèndhâ nèka. Mellè HP 5 juta, juwâl 4 juta. Kulâ sè mellèya. Para bu, para hadirin, dhâddhi sè ka'ènto. Pas bâgiyân na'-kana' nèka lè, bâgiyân sè bakat politik, pon sabâ' politik. Sè sastra nèka alumni Debata, bakat, pon sabâ' politik. Kennengnga. Nèka, right man, right job. Lha, kèyaè nèka kadhâ' kaulâ nèka, kalakowanna ghi' makè pahadukungnga sakalè, pateppa'. Dâlem pateppa'an, iyâ sesuai bi' kèyaèna. Ta' osa napa adhâghâ kalèbunan, taneman ka'emman, kaulâ jhâ' èngghi, kaulâ pana'an. Kaulâ ghun du kalè pakompol rèng pana'an, kabâlâ kaulâ majâgâ nèka. Èngghi, Kèyaè, siap, kala. Mantep, rè, jâ. Kaulâ èsoro bâdâ orèng entar saos ra pang, entar ka dâlemma. Oh, jhâ' èngghi nèka kaulâ ngon kala, apa, jâ. Anapa? Bânnè kalakowan kaulâ. Cokop ghânèka tok, ta' osa pas entar amoy-tamoy, todus napa kaulâ, Pak? Sè tako' polè, sè laghi amoy-tamoy, ghi' kala, nèka ruwet nèka. Ya kan bânnè tupoksinya, mangkana dhâbuna Kè Majid nèka tegghu', kennengnga, Cong, lakon-lakon nèka ma'lè samporna odi'in. Jâwâbbhâ nèka ma'lè samporna odi'in. Mon ta' èkalako, ta' samporna. Binè nè, binè kamma kennengnganna. Bâbâ. Lakè attas. Ta' padâ bi' kennengngan, sakalè-kalè ta' napa. Kok ta' lempo ghâllu. Arabu para hadirin, pas penutup dâri dân kaulâ. Semoga kaulâ makkèlan ghu Prabowo, Pak. Tapè kaulâ berharap ka Jokowi, Pak. Karena la presiden kita ghi dâ' remma polè. Kaulâ berharap, berarti dhâr-mandhâr bhâghus Indonesia. Amin. Kaulâ sè mèkkèr Indonesia nèka, Pak, Islamma, ekonomina, nèka jhâ' ghi' ongghâ kabbhi. 2020 nèka mrènges. BPJS ongghâ 100%. Kaulâ ta' noro' BPJS, kaulâ alhamdulillah ta' bhuto, tapè kaulâ onèng bânnya' la-bhâlâ kaulâ sè bhuto. Santrè kaulâ bhuto, eppa'na bhuto, ruwet kaulâ. Roko' nèka, cukai ongghâ 23%, akibat arghâna roko' ongghâ 35%. Berarti mangkèn mon roko' 20.000, taon dâteng nèka insyaallah sekitar 28.000. Listrik 900 watt, ècabut subsidina sè bânnya', dhâddhi ongghâ polè nèka. Pas nèng-ngèdhing BBM cora' èpaongghâ'â kèya. Ghun sandal ta' ongghâ, Pak. Nèka padâ mèkkèr. Iyâ, kita kan neng demokrasi, ghi pon la èyatorè kan, kaulâ kan neng pihak sè kala, kaulâ asokkor kala, mon pas mennang, pas ongghâ kaulâ ruwet ka empèyan. Iyâ, ghi asokkor ghi sossa, tako' pas dâ' remma dâ' budina nèka. Dhâddhi, kaulâ nèka bânnè mangkat dâri nafsu, bhunten. Ketika sè laèn mungkin sè neggu' Prabowo Jokowi demo bhunga, mon kaulâ biyasa. Iyâ, kaulâ ta' nyoro orèng ademo, bhunten. Kaulâ jhughân ta' pernah komen apa enten, biyasa bhâi. Nèka demokrasi. Karena sè penting ka kaulâ, makè presidenna nèka, sè penting empèyan, masyarakat, Islam nyaman, ekonomi nyaman, ampon. Adâ', pas kaulâ ngarep jhubâ', berarti kaulâ dolim. Bhunten, to kaulâ ta' dolim, insyaallah. Kaulâ padâ terro bhâghus. Kèng kaulâ kobâtèr to kok pas jhân ta' nyaman. Nèka masalana. Mangkana du'a torè. Kaulâ mèkkèr sanèka tok la. Ya Allah, manabi Indonesia ta' bisa bhâghus, abdhina nyo'ona Jhâbâ Tèmor bhâghus. Jhâbâ Tèmor ta' bhâghus, abdhina nyo'on Madhurâ bhâghus. Madhurâ ta' bisa bhâghus kabbhi, Mekkasân, ya Allah. Mekkasân ta' bhâghus, ya, palèng enten Pelenga'an. Plak-plak bânnè roma kaulâ. Pelenga'an ta' bhâghus, palèng enten pana'an bhâghus nèka. Pana'an ta' bhâghus, palèng enten keluarga kaulâ bhâghus, kaulâ bhâghus cokop napa. Ibda' bi nafsik. Nèka judul pekan ngaji sè lima keca'en. Ibda' bi nafsik. Mulailah dari diri sendiri. Mon empèyan ta' bisa mabhâghus ka laèn, ghi empèyan dhibi' napa jhâ' marowet. Mon empèyan ta' bisa nolongè aghâma Islam, jhâ' marosak. Wah, mangkèn nèka ta' onèng sè mangator. Nèka to, nèka to. Aolèng mangkèn nèka. Kaulâ sè pas mèkkèr, mon pas engko' dâri Yahudi Nasrani, naudzubillah, kejjhâ' cè' bhungana satèya Islam dâ' iyâ rè. Ro mangkèn nèka cè' sarana. Dhâddhi torè istighosah, palèng enten Fatihah naghârâ nèka. Dhing marè abhâjâng, dhing marè maca'aghi Fatihah ka rèng seppo, ka ghuru, keluarga, ghi Indonesia, masyarakat nèka lho, Pak. Palèng enten bân adu'a. Sè lagi nèka kemampuanna kita. Padâ bân, mana, bâdâ masjid abângon, masjid tanggi. Pas sombhângan. Sampèyan ta' andi' pèssè. Nyombhâng lako. Ta' kowat. Nyombhâng du'a. Ta' kowat. Jhâ' ngoca'è. Sè soghi nyombhâng pèssèna. Sè ta' patè andi' nyombhâng sakonè'an. Sè ta' andi', iyâ, nyombhâng lakona. Ta' andi' ta' bisa lako, nyombhâng du'ana. Kor jhâ' ngoca'è nè. Kadhâng-kadhâng sè la ta' nyombhâng, ta' nolongè, ta' adu'a, wuh, ngritik, masyaallah. Masjid coma èpakadhâ juwâ, wuh, ta' ghenna, yâ. Sè ta' ghenna ghi sampèyan nèka sè ta' nyombhâng, Pak. Ada panitia nèka ma' pas èbâdâ iyâ panggung juwâ, na'. Panggung ma' kadhâ' iyâ tadâ' bunyi, ma' teppa' kari. Apa ta' nyombhâng sakalè, ta' kita dulu, lah, nèka ta' kalèro nèka. Dhâddhi, mon berani ngritik, berani ausul. Napa? Konstruktif. Manabi nèka dibudayakan, insyaallah saè. Dhâddhi, Pak Kalèbun nèka jhâ' ghun rasanè tok. Kadhâng kaulâ ghi' buru, arasanè ghi iyâ, jhâ' lorong ta' nyaman sakalè di lawan. Kèng pas ngoca' kaulâ, iyâ, jhâ' lorong kabupaten, bânnè Pak Kalèbun bupati. Tapè kaulâ ausul, napa? Kaulâ ngèbâ nèka nè, bâdâ TA-na DPR pusat, kèbâ dhi ghulâ, malè kennal. Dhâggi' kan bisa tolong dâri DPR pusat. Bun, ghulâ ta' sekedar ngritik, Pak. Ta' mon empèyan. Beccè', Pak, bun. Cara beccè' dâ' remma. Ghulâ ngritik kèng ngèbâ orèng. Sè onèng pas kennal, pas beccè' kan nyaman. Cocok modâ pangajiân nèka. Pon kah, ko' tamba ngawur ghulâ. Ko' orèng sala paham. Kadhâng-kadhâng ghulâ segghut èpelintir, Pak. Ngoca' nèka kabâlâ nèka, bhunten. Ghulâ ta' saghânèka, Pak, orèngnga, Pak. Ella, Pak, kadhâng ghâ'-pegghâ' mangkèn sembâ' ka YouTube. Ghulâ bâji' enten, ghu. Ghulâ nèka kèyaè sè ta' andi' YouTube. Kèyaè laèn bânnya' mangkèn andi' YouTube. Ollè pemasukan dâri YouTube, ghulâ enten jâ' ghi. Kèng pas èsabâ' ghâ'-pegghâ'. Adâ' dhâddhi viral terros ghulâ. Ghulâ bânnè ghulâ sè nyoro, Pak. Ghulâ sè cermet sèttong nè. Ketika foto ghulâ sè akabin bân binè ghulâ, èsabâ' ka YouTube. Sèra sè nyabâ'? Ghulâ ghighir, ghighir ka sèra? YouTube bânnè rèng Plakpak. Ta' onèng sala apa ora? Dhâddhi mon karna nèka, anu, ongghâ, edit kaadâ'na mangkèn ta' bhâghus, ampon jâ' sabâ'. Mangkèn masyarakat nèka kadhâng-kadhâng jârèya kadhâng. Apa polè rèng-orèng nèka mangkèn lap-hèlap. Oh, peraturan mangkèn nèka ghâjâ'-ghâjâ' penjara, ghâjâ' penjara. Abâ' èberri' kabhâr hoax, penjara. Kèng mon ambulan ngèbâ bâto hoax, ta' penjara. Iyâ, sè laèn penjara, wallahu a'lam nèka. Pon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.